Наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи кӑларӑмра. Завод цехӗнчен постамент ҫине. 90 ҫултан та аслӑрах станок паян та ӗҫлеме пултарать, анчах ӑна хисеплесе палӑка ҫавӑрнӑ. Патшалӑх хысни тепӗр 170 миллион тенкӗлӗх ӳсрӗ. Укҫа-тенке ял хуҫалӑхне аталантарма ярӗҫ. Ҫак эрнере мӗнле ҫанталӑк пулӗ? Ҫӗнӗ ҫула юрсӑр кӗтсе илме тивмӗ-и? Кремльте Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Патшалӑх Канашӗн ларӑвне ирттерчӗ. Ӑна Раҫҫейӗн экономика тата социаллӑ пурнӑҫ кӑтартӑвӗсене тӗпчекен комиссин канашлӑвӗпе пӗрлештерчӗҫ. Пӗлтӗрхи ҫу уйӑхӗнчи указсене пурнӑҫлани вӗрентӳ тытӑмӗн аталанӑвӗ, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑха ҫӗнетесси тата ытти ҫивӗч ыйтӑва тишкерчӗҫ. Ҫулталӑк вӗҫӗнче пӗтӗмлетӳ тумалли тапхӑр. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин федераци тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем хӑш-пӗр регионта шайлашса ӗҫлейменнине палӑртрӗ. Уйрӑмах документпа ҫыхӑннисене вӑрах вӑхӑт йӗркеленипе ӗҫ вырӑнтан тапранмасть. Юхӑннӑ ҫуртра пурӑнакансене, нумай ачаллӑ ҫемьесене хваттерпе тивӗҫтерессине уҫӑмлатма ыйтрӗ. Авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫакансем валли фондран укҫа-тенкӗ уйӑрас ыйтӑва та ҫӗклерӗ. Чылай чухне инкеке лекнисене кивӗ бараксенче вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех педагогсен ӗҫ укҫине пур ҫӗрте те йӗркелесе ҫитерменнине, вӗрентӳ учрежденийӗсене техника тӗлӗшӗнчен пуянлатмаллине каларӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев указсем вӑхӑтра пурнӑҫланччӑр тесе ҫул-йӗр карттине кӗртнине каларӗ. 37 хушӑва президент шайӗнчи тимлӗх уйӑрса ҫирӗп тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ, 17-шне вара туллин пурнӑҫланӑ. Юхӑннӑ ҫурт-йӗрте пурӑнакансене хӑтлӑ хваттерсемпе тивӗҫтересси чи ҫивӗччисенчен пӗри. Ыйтӑва куҫран вӗҫертместпӗр, терӗ Михаил Игнатьев. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Александр Петров, Республика. Республикӑн Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 18-мӗш сессийӗ те пӗтӗмлетӳллӗ пулчӗ. Депутатсем кӑҫал йышӑннӑ саккунсене тишкерчӗҫ, бюджета тӑваттӑмӗш хут улшӑнусем кӗртрӗҫ. Иртсе каякан 2013 ҫулта Патшалӑх Канашӗ тӑхӑр сесси ирттернӗ, 90 саккун йышӑннӑ, 223 постановлени кӑларнӑ. Юрий Попов шучӗпе чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсенчен пӗри наци республикисенче, вӑл шутра Чӑваш Енре те, саккун кӑларакан орган йӗркеленнӗренпе 75 ҫул ҫитни. Ҫавӑн пекех кӑҫал пысӑк тӑхтав хыҫҫӑн парламент итлевӗ иртнӗ. Унта чылайӑшне пӑлхантаракан ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвне пӑхса тухнӑ. Халӑхпа тухса калаҫни, йывӑрлӑхсене пӗлни ӗҫе пахалӑхлӑрах тума пулӑшать, терӗ Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов. 2013 ҫул ӗҫ енчен тухӑҫлӑ пулнине палӑртрӗҫ. Кӑҫал республикӑра пӗрлӗхлӗ сасӑлав кунӗ иртрӗ. Кунта хушма тата вӑхӑтсӑр сасӑлав ирттернӗ. Район, хула, ял депутачӗсене, вырӑнти хӑй тытӑмлӑх ӗҫченӗсене суйланӑ. Куславкка тӑрӑхӗнче Патшалӑх Канашӗн депутатне палӑртнӑ. Юрий Попов спикер Шупашкарта планетари хӑпартас сӗнӗве Федераци Канашӗ ырланине, укҫа-тенкӗпе пулӑшма хатӗррине пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех паянхи ларура ҫитес ҫулхи ӗҫсене палӑртрӗҫ. Юрий Попов Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн тата республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн ҫырӑвӗсенче палӑртнӑ тӗллевсене тимлӗх уйӑрмалли пирки каларӗҫ. Ҫитес ҫул вырӑнти хӑйтытӑмлӑх пирки калакан, пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарассипе ҫыхӑннӑ саккунсене улшӑнусем кӗртмелле терӗ спикер. Ҫавӑн пекех Патшалӑх Думипе пӗрле общество тӗрӗслевӗ саккун проектне хатӗрлемелле. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем кӑҫалхи бюджета тӑваттӑмӗш хут улшӑнусем кӗртрӗҫ. Вӑл 170 миллион тенкӗлӗх ӳснӗ. Хушма укҫана ял хуҫалӑхне аталантарас тӗллевпе усӑ курма шутлаҫҫӗ. Уйрӑмах кредитсен проценчӗсене саплаштарма тата элита вӑрлӑх туянма. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думи тата Федераци Канашӗ Конституцин Аслӑ судпа прокуратури ҫинчен калакан пая улшӑнусем кӗртме йышӑннӑ. Сӑмах Аслӑ судпа арбитраж судне пӗрлештересси пирки пырать. Анчах ҫӗнӗлӗх мӗнпур субъектӑн иккӗ-виҫҫӗмӗш пайӗ сасӑласан ҫеҫ вӑя кӗрет. Чӑваш депутачӗсем кӑна хирӗҫлемерӗҫ. Анчах ҫӗнӗлӗх мӗнпур субъектӑн иккӗ-виҫҫӗмӗш пайӗ сасӑласан ҫеҫ вӑя кӗрет. Чӑваш депутачӗсем хирӗҫлемерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Сергей Рябчиков. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пысӑк войтлӑ аппаратура заводӗнче ҫӗнӗ цех уҫнӑ ҫӗре хутшӑнчӗ. Шӑпах икӗ ҫул каялла ҫак корпуса уҫма палӑртнӑ пулнӑ. Халӗ вӑл туллин ӗҫлесе кайрӗ. Электромеханика хатӗрӗсене кӑларакан ҫак предприяти республика, ҫӗршыв экономикӑн анлӑшӗнче ҫирӗп вырӑн йышӑнать. Пилӗк ҫул каялла кунта производство хӑватне пысӑклатасси пирки калаҫу пуҫланнӑ. Каланӑ, тунӑ. Кунта ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулӗҫ. Кунта ҫӗнӗ продукци туса кӑларасшӑн, малалла ӗҫлесшӗн. Коллектив 350, 360 ҫын ӗҫлет. Ӗҫ укҫи шайӗ, продукци туса кӑларас шайӗ тахҫанах ӗнтӗ темиҫе ҫул пӗр шайра ҫирӗп тытӑнса тӑрать. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура хӗрлӗ хӑйӑва каснӑ хыҫҫӑн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев предприяти ӗҫченӗсемпе тӗл пулчӗ. Вӗсем Шупашкар районӗнче ҫӗнӗ ҫул хывма, Ишлейре спорткомплекс уҫма ыйтрӗҫ. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Николай Яковлев, Республика. Шупашкарти электроаппаратура заводӗнче вара чи пӗрремӗш станока историшӗн упраса хӑварма тӗллев лартнӑ. Предприятие ӗҫлӗх Хӗрлӗ Ялав орденне панӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалласа палӑк уҫрӗҫ. Ҫак станок тимӗр купи евӗрех туйӑнать. Анчах завод историйӗнче вӑл пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Кунта нумай ҫул вӑй хунӑ ҫынсем каланӑ тӑрӑх, станок 90 ҫулта иккен. Чылайӑшӗ вара ӑна тата та аслӑрах тесе шутлать. 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче Ригӑра кӑларнӑ тет. Ҫӗршыв экономикишӗн питех те пӗлтерӗшлӗ предприятие тӗнче вӑрҫине пула малтан Харькова, унтан Шупашкара куҫарнӑ. 1941 ҫултан Чӑваш Ене 300 алла яхӑн ҫакӑн пек станок илсе килнӗ. Завод историйӗ ҫакӑнтан пуҫланнӑ та. Электроаппаратура завочӗн ветеранӗ Антонина Разуменко Харьковри электромеханика заводӗнчен станоксене куҫарса килнӗ саманта питӗ лайӑх астӑвать. Ӗҫ хатӗрӗсене, чертежсене, станоксене пуйӑспа тиесе килнӗ. Вӑл вӑхӑтри станоксем халӗ те ӗҫлеҫҫӗ. Ак ҫакна паянхи кунччен пӗрре те юсаман. Теприне вара электроаппаратура завочӗн картишӗнче асӑнмалӑх палӑк вырӑнне вырнаҫтарса лартрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Ҫуркунне ҫитнӗ тейӗн, урамра йӗпе юр ҫӑвать, тумла-тумлать. Кун пек пулсан ҫӗнӗ ҫула юрсӑр кӗтсе илме тивмӗ. Эпир Чӑваш гидрометеоцентр специалисчӗсемпе телефонпа ҫыхӑнтӑмӑр. Эрне вӗҫӗччен Чӑваш Республикинчи ҫанталӑка вӑйланса пыракан антициклон палӑртать. Улшӑнса тӑракан пӗлӗтлӗ ҫанталӑк пулать, кӑштах юр ҫума пултарать. Ҫил хӗвел анӑҫӗнчен ҫеккунтра 5-10 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Ҫӗрлесерен 3-8 градус таран сивӗтме пултарать. Кӑнтӑрла 0 градусран пуҫласа 5 градус таран сивӗ. Паян наци библиотекинче «Манӑн ӗмӗтри професси» кӗнекен презентаци иртрӗ. Унта ача ҫуртӗнчи, коррекци шкулӗсенчи ачасен сочиненийӗсемпе ӳкерчӗкӗсем кӗнӗ. Иртнӗ ҫул ырӑ ӗҫ, ыр кӑмӑллӑх организаципе Вӗрентӳ министерстви пултарулӑх конкурсӗ ирттернӗ. Шкул ачисем «Манӑн пулас професси» тата «Манӑн ӗмӗтри професси» ятпа сочиненисем ҫырнӑ. Вӗренекенсем хӑйсен шухӑшӗсене ирӗке ярса пулас професси пирки ӗмӗтленсе ҫырса кӑтартнӑ. Пӗтӗмпе конкурса 86 ӗҫ тӑратнӑ. Сочиненисене тишкерес пулсан ытларахӑшӗ вӗрентекен, тухтӑр, медицина сестри пулма ӗмӗтленет. Хӑйсен сочиненийӗсем кӗнекене кӗни ачасемшӗн ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Тен, ҫак утӑмран хӑшӗ-пӗрин ҫыравҫӑ е поэт пулас ӗмӗт ҫуралӗ. Манӑн ӗмӗтри професси кӗнеке халӗ наци библиотекинче те упранать. Унпа пурте паллашма пултараҫҫӗ. Оксана Александрова, Александр Петров, Республика. Шкулсенче, ача сачӗсенче халӗ ҫӗнӗ ҫул елкисем иртеҫҫӗ. Пурӗ икҫӗре яхӑн пин пепке чӑрӑш тавра карталанса савӑнӗ. Унсӑр пуҫне чылайӑшӗ Шупашкарти театрсене те ҫитсе курма тӑрӑшать. Культура учрежденийӗсем уяв тӗлне ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Пурӗ культура учрежденийӗсенче пин ҫурӑ мероприяти иртмелле. Театрсем ку енӗпе уйрӑмах хастар. Спектакльсем хыҫҫӑн ачасем Хӗл Мучипе тата юмах геройӗсемпе пӗрле чӑрӑш тавра ташлаҫҫӗ. Драма театрне тӗрлӗ районти ачасем килнӗ. Паянхи куна чылай вӑхӑт астуса пурӑнӗҫ вӗсем. Шӑпӑрлансенчен чылайӑшӗ театрта пӗрремӗш хут. Ачасем пурте хапӑл пулса пуҫтарӑнчӗҫ килме кунта. Нумайӑн килес текенсем пулчӗҫ, анчах та пурне те илсе килме май ҫуккипеле илсе килеймерӗмӗр. Тепрехинче килетпӗр тесе каларӑмӑр. Спектакль хыҫҫӑн эпир залив тӑрӑх ҫӳресшӗн, курса ҫӳресшӗн. Унта нумай йышӗ ачасем интересленеҫҫӗ. Пӑртан тунӑ скульптурӑсем пур-и тесе, вот ҫавсене пӑхас тесе пӗр ҫӳресшӗн. Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче Ольга Розум пьеси тӑрӑх «Снежные искорки» спектакль лартнӑ. Режиссерӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Валерий Карпов. Ҫӗнӗ ҫул юмахӗ асамлӑхпа, тӗлӗнтермӗшпе пуян. Спектакль ҫӗнӗ ҫулччен кашни кунах тата уяв каникулӗ вӑхӑтӗнче те пырӗ. Италире иртнӗ 26-мӗш хӗллехи универсиадӑра чӑваш хӗрӗ Татьяна Семенова биатлон тупӑшӑвӗнче икӗ бронза тата ылтӑн илме пултарчӗ. Пултаруллӑ чӑваш хӗрӗ паян Шупашкара таврӑнчӗ. Ҫӗнтерӳпе ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Татьяна Семенова пӗрремӗш класранпах йӗлтӗрпе чупать. Ҫавӑнпах пулӗ биатлон хӗрачашӑн чи ҫывӑх спорт тӗсӗ пулса тӑнӑ. Италире Трентино хулинче иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери 26-мӗш универсиадӑра пӗрремӗш бронза медале вӑл ҫӑмӑллӑнах ҫӗнсе илнӗ. Польша пикисенчен Вероника Новаковская Жемнякран тата Моника Хойнишран кӑштах ҫеҫ юлнӑ. Тепӗр кунхине Татьяна тепӗр бронза медальпе савӑнтарчӗ. Ылтӑн медале вара Татьяна Семенова Лариса Кузнецовӑпа, Сергей Клячинпа, Алиса Тарпиченкинпа эстафетӑра ҫӗнсе илчӗ. Любой тренер савна, когда он учениксем медаль выляса илсен, российский, а тем более международный, тем более лайӑхрах. Эсир хӑвӑр шанма пултарнӑ-и, Таня, ҫакӑн пек медальсене тивӗҫме пултарнӑ пирки? Шанса эп хам, шанса. Потому что Россияра чупнӑ чухнех отборта питӗ лайӑх чупса вӑл. Первое место тухрӗ кунта хӑйсен хушшинче, и поэтому эп шутласа, что унта та вӑл достойно чупать тесе. Татьянӑпа унӑн тренерӗ Анатолий Акимов ҫак ҫитӗнӳшӗн пӗр хутчен паракан пособие тивӗҫеҫҫӗ. Кун пирки пӗлтерекен сертификата вӗсем республика Пуҫлӑхӗн аллинчен илчӗҫ. Тата пысӑкрах хавхаланупа тренировкӑсем ирттерӗҫ вӗсем халӗ. Ҫитӗнӳ мӗнпур ҫитменлӗхе пӗтерме пулӑшасса шанаҫҫӗ. Йывӑрлӑхсем эпир курмапӑр пирӗн пире пулӑшаҫ. Лайӑх министерство та пулӑшать, республика та. Каларӑмӑр ӗнтӗ халӗ Михаил Васильевич патӗнче. Трасса ҫукки кӑна пӗтерет пирӗн. Ытти пирӗн веҫех пур. Спортсменшӑн мӗнпур медалӗ пӗлтерӗшлӗ. Анчах тӗнче шайӗнче ҫӗнсе илнӗ пӗрремӗш ылтӑн медальшӗн эпӗ ытларах савӑнатӑп, тет Татьяна. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев. Олимп ҫулӑмне ыйтса Шупашкар урамӗсемпе иртекенсемпе малалла паллаштаратпӑр. Владимир Краснов тренер ятне республикӑра пӗлмен ҫын та ҫук. Тӗрлӗ ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫине Ирина Калентьевӑна тата вун-вун спортсмена ҫул уҫса панӑ вӗрентекен те Олимп ҫулӑмне йӑтакансен йышӗнче. Владимир Краснов Комсомольски салинче ҫуралса ӳснӗ, ют чӗлхесен факультетӗнче вӗреннӗ, анчах хӑйӗн пурнӑҫне велоспортпа ҫыхӑнтарнӑ вӑл. Раҫҫейре маунтинбайк спортне шӑпах Владимир Краснов аталантарма пуҫланӑ. 1992 ҫулта пулнӑ ку. Шупашкара 500 ҫул паркра хӗрсене Тур де Франс ӑмӑртӑва хатӗрленӗ вӑл. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра туллӑ-сӑртлӑ тӑрӑхра спортсменсем пӗрмай ӳксе аманнӑ. Ҫавӑнпа тренер хӗлле пӑрлӑ трасса ҫинче тренировкӑсем йӗркеленӗ. Вӗсене калап, что главное, самый-самый пирӗн спортра малтан самый лайӑх характер пулмалла ҫыннӑн. Лайӑх характер пулсан лайӑх пулать мӗн, мӗнле калас, спортсмен. Ҫын пулать ҫын. Вӑл 30 ытла маунтинбайкера хатӗрленӗ спортӑн ку енӗпе палӑрнӑ Раҫҫей спортсменӗсем шӑпах унӑн вӗренекенӗсем. Калӑпӑр, 2008 ҫулта Олимп вӑййисене тӳрех икӗ чӑваш хӗрӗ лекме пултарнӑ. Раҫҫей чысне Ирина Калентьевӑпа Вера Андреева хӳтӗленӗ. Ирина ҫӗршыв историйӗнче пӗрремӗш хут пьедестал ҫине хӑпарма пултарнӑ, бронза илнӗ. Вӗсем пек хастар, ним те хӑрамасть. Вот, характерсем вӑйлӑ, сӗре ӗҫчен. Вот, и пӗрмай вӗсене калап, эпир пӗчӗк республика, но эпир сӗре вӑйлӑ, сӗре вӑйлӑ. Эпир ҫав вӑя кӑтартмалла ыттисене. Эпир вӑйлӑ, и эпир кӑтартатпӑр. Вӗсем кӑтартаҫ, чӑнах та кӑтартаҫ. Владимир Николаевич велосипедистсене хатӗрлесси хӑйӗн тӗп тивӗҫӗ тесе шутлать. Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ тренерӗн ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхӗ вара юратура, тӑван ҫӗршыва, спорта тата хастар та тӗллев патне ӑнтӑлма пӗлекен ҫынсене савнинче. Тӗллев лартап та вара уман чисто мӗн пек, он ҫӑлтӑртатса тӑрать и туртать хӑйӗн патне. Давай, давай, кил кунта. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.